Так, меня хорошо слышно? Отлично. Я просто поменял провайдера, поэтому если будут какие-то лаги, дайте знать, хорошо? Так, начинаем тогда, друзья. Какое у вас было домашнее задание? Надо было пошуршать, что такое контекст, да? Так, Багдолет. Асель, давайте. Саламатсызбы, саламатсыңарбы баарыңарга. Контекст this мен түшүнгөн боюнча бул this деген полный документ Windows да, получается биздин экран. И this дегенде биз бул экранды алат экенбиз. Ошо экрандагы элементтердин баары кирет экен. Эгер биз деген console log this деп чакырсак, анда бизге пустой объект келет экен. Себеби бул объект this деген бул Windows объект болуп эсептелинет экен. И данный момент Windows объекти эчтеке жазылбаган үчүн бизге ошондо пустой объект келет экен. Эгер биз бул this'ти деген бир this бул көбүнчө функцияларда колдонулат экен. Биз this'ти функциянын ичинен чакырганда көбүнчөсүндө мындай this'ти функциянын ичинен console log аркылуу чакырсак, анда объекттин ичинде Windows деп жазылып кетет экен, потому что бул Windows'тун объектиси и Windows аркылуу ошол функция чакырылып иштелет экен. Эгерде биз бул this объектке биз определенный бир эме аркылуу переменный аркылуу кайрылсак, например, бир переменный создавать этип, ошо переменный менен this менен кайрылсак, анда ошо переменныйга тиешелүү объектилер чыгат экен. Например, текст же ар кандай массивдер, ар кандай элементтер ошолор аркылуу чакырылат экен. Анан бул this кээ бир ошо call деген арга 3 метод бар экен. Call методу, анан дагы бир 2 метод бар экен, анын атын унутуп калдым. Ошо 2 методду мен ошол 3 метод менен иштегенде бул this объект өзүн өзгөртөт экен да, ошо именно Windows аркылуу чакырылбай, ошол жакты көп түшүнгөн жокмун. Ошо 3 метод менен иштегенде this объекттин метод эмеси өзгөрүлөт экен да, движениясы. Ушуну түшүндүм мен кыскача. Так, хорошо. Так. У кого еще есть друзья? Кто еще поизучал, что такое контекст? И все, никто? Никто даже ничего не смотрел? Так, попробуйте объяснить, что такое контекст. Ага. Что вы поняли из видео, из того, что смотрели? Здравствуйте, Агай. Здравствуйте. Я только что посмотрел ролик этого Владилена. Вот там он работал с объектами, применял функцию, и эту же функцию можно, оказывается, вызвать в консоли, то есть динамически менять ее, применять к новым константам. Там, он не раскрыл тему, но в принципе можно понять, да? Там методы есть некоторые интересные. Так, хорошо тогда. Поэтому здесь что это
Хорошо, тогда едем дальше. Так, давайте поизучаем немножко контекст. Что такое контекст? Если вы делали запрос, что такое контекст, то вам сразу же попадет слово this. Но прежде чем затронуть это слово this, давайте просто, чисто житейская такая программистская проблема, скажем. Вот у нас есть два дива. Эти дивы надо закрасить, например, закрасить их фон, то есть поменять им фон на какой-нибудь цвет с помощью JavaScript. Вот здесь у нас разметка, JavaScript пустой, и здесь базовые такие стили для наших боксов. Вот. Первый бокс, вот, это div с классом box, внутри которого лежит просто текст box. Второй div это у нас div с классом hello-box, и внутри лежит текст hello-box. Вот, смотрите, да? Первый синий, синими рамками, второй красным. Чтобы начать красить их, что нам нужно сделать? Мы, естественно, их сперва находим. Да? Ну, скажем, мне нужно найти бокс. Я ищу document.querySelector. И сюда закидываю, например, класс box. Бокс я нашел. Нужно найти второй бокс. Ну, это у нас hello box, например. И вот точно так же через document querySelector ищем класс hello-box. Вот нам теперь нужно их закрасить, скажем, двумя разными событиями. Представим, что, например, первый бокс нужно закрасить по клику. Когда у нас, например, будет произведен клик на этом боксе, у бокса должно поменяться бэкграунд, например, на синий. Hello Box, например, фон должен поменяться, когда мы mouse Enter, да, применим событие mouse Enter. Как только мышка будет находиться над элементом, то у него бэкграунд поменяется, скажем, на тот же, например, blue. Какой код мы напишем? Обычно мы возьмем там box, add event listener и скажем, например, первому боксу мы применяем клик, да? Подписываемся на клик и давайте просто анонимную функцию. Внутри анонимной функции мы забираем этот бокс, ставим ему, например, style и меняем то, что нам нужно. Это у нас background равно blue. Я написал валидный код. Напишите плюсы, минусы. По логике все верно, да? Кнопку нашли, подписались на событие и поменяли свойства background на blue. Агай? Угу. Да, ничего. Вот, я кликаю, меняется. Теперь теперь нужно поменять hello box тот же самый background, только здесь не будет клик, а mouse enter. В принципе, будет такой же код, да, только мы поменяем на сам объект, который мы привязываемся. Это у нас hello box. Подписываемся у него не на клик, теперь на mouse enter. Mouse enter. Пускай тоже будет анонимная функция. И здесь мы тоже меняем box на hello box. Так, ничего такого криминального нету здесь. Написали обычный код. Вот, видите, да, меняется, а этот по клику меняется. Вот.
И вот теперь давайте дальше поговорим про такое понятие, как контекст. Вот смотрите, сейчас быстренько в чате ответьте, я вам напишу здесь выражение, и напишите мне результат этого выражения. Я пишу 100 плюс 100 равно сколько? Нет, здесь чисто джаваскриптовые штуки или синтаксис джаваскрипта не применяйте. Чисто математически. 100 плюс 100. 200. У всех ответ будет 200, верно? Ну, чисто арифметически сложить 2 сотни, сотню плюс сотню, это получится 2 сотни. Вот, все верно. Теперь у меня к вам такая инструкция. Возьмите ваш возраст, и добавьте вашему возрасту 10 равно сколько будет? Так, смотрите, теперь мы получаем разные ответы. У кого-то это, например, 55 может быть, у кого-то может быть 25, у кого-то может быть там 20 или какая-то, да? Какой-то результат другой. Вот это и есть контекст, друзья. Первый вариант, вот 13 строчка, это когда у вас один контекст. У всех у вас одинаковый контекст, но второй здесь, 15, да, строчка кода 15, скажем, здесь уже контекст у каждого разный. Какой здесь контекст у каждого? Который каждому применено тиешелүү, да, ар бирөөсүнө. Да, это возраст. Это возраст. Вот. И как этот контекст используется в JavaScript? Смотрите, функции, обычно мы в JavaScript пишем функции, да, разные функции, методы. И одну функцию, например, написав, можно использовать в разных контекстах. Один раз можно сделать вот так, написать такую-то функцию, которая, допустим, берет 100 плюс 100, делает нам 200 и так далее. Да? Ну, пускай даже будет какие-то здесь динамичные значения, ну, будем брать, просто берет два числа и выполняет вычисление. Но бывает так, что, например, написав одну функцию, можно было бы его применить на разных объектах. Это применение контекста очень классно помогает JavaScript-программистам сокращать, оптимизировать код. Как это будет выглядеть? Давайте посмотрим. Вот в этом коде что можно изменить? Что можно улучшить? Или что такого, скажем, там, нехорошего написано вот в этих строчках кода? Сюда можно, есть вариант, да, сюда можно передать, например, название элемента в эту функцию. Но нет, это не вариант, потому что когда мы через add-event-listener и запускаем какую-то функцию, вот здесь, когда мы запускаем анонимную стрелочную функцию, мы здесь можем только передать event. Другие параметры, функция, которая должна вызваться по какому-то событию, она не принимает.
она принимает только event, и через event мы можем дальше двигаться. Но это тоже не такой хороший вариант использования контекста. Как можно этот код изменить? Ну, вот эту function и вот эту строчку можно изменить, да? Не вызывать 2 раза анонимную функцию, а можно написать 1 раз одну функцию. Скажем, например, функция пускай будет change_bg. И здесь я укажу this, вот, то самое слово this, укажу style и ну, то, что остальное она должна делать. Она меняет background. Теперь я вот это убираю. Здесь вызов анонимной функции тоже убираю. И здесь тоже убираю. Вот. Вот в таком раскладе, когда мы хотим вызвать по какому-то событию уже именованную функцию, мы здесь что делаем? Просто указываем идентификатор, да, той функции, которую мы хотим вызвать. Это у нас change_bg. Вот мы его сюда передаем вторым аргументом add event listener, и это мы тоже передаем эту же функцию. Теперь смотрим на код. Так, у нас что случилось? Мы здесь забыли написать function. Вот. То есть вот здесь мы описываем функцию, а потом его вот здесь используем. Так, теперь вот все будет окей. Смотрите, здесь кликаю, фон меняется. Здесь hover, mouse enter, событие происходит, фон тоже меняется. Ну, в принципе, здесь не важно, да, какой код. Мы здесь только сейчас для наглядности меняем background. Но вот смотрите, здесь вот теперь слово this указывает как бы на тот элемент, на тот объект, на котором он вызван. То есть вот эта функция теперь работает на разных контекстах. Первый это когда у нас происходит клик на элементе box. Вот. Здесь же у нас у бокса свой контекст же, да, допустим, если мы не меняем фон, например, что-то еще, можем мы у this взять еще какие-нибудь другие свойства и что-то еще поменять. То есть неважно, да, не только background, а какие-то другие. То есть у бокса свой контекст, у него может быть свои какие-то параметры, а у hello бокса тоже что-нибудь такое. Но одна и та же функция запускается в 2 разных контекстах по-разному. Не то, что по-разному, делает одно и то же, но в разных контекстах. А как вы думаете, как можно теперь изменить на 2 разных цвета? Переменную передать внутри скобок. Ну, скажем, change_bg, скажем, здесь color, да? Вот так вы имеете в виду? Вот. Здесь пока ничего не меняется. Дальше, как мне сюда динамически передать? Я могу, например, box add event listener клику вот здесь
уже его вызвать, а потом передать, например, blue, а здесь передать, например, red. Да, нет. Давайте посмотрим. По клику не меняется. Этот тоже не меняется. Посмотрим в консоли, что у нас есть. Uncode type error cannot set properties of undefined setting background. Все верно. Создать новый контекст нужно. Потому что, как я говорил ранее, вот, когда мы вызываем вот здесь функцию, мы можем передать только event. А вот этот код уже является контекстом. Вот. Представьте, вот везде, где нужно поменять background blue, вы просто вызываете вот эту функцию change background. Вот. А если нужно поменять на red, можете создать новый контекст. Вот таким образом, как видите, наш код довольно, можно сказать, объемно сократился. Да? Ну, если считать, конечно, у нас там код маленький, но если функция делает очень много вещей, и если мы до этого, как и делали, например, здесь вызывали какую-то функцию, и там писали большой код, потом его копировали бы дальше и потом применяли бы только под другое событие, ну, это было бы нехорошо. А вот таким образом у нас код становится намного компактнее и хорошо оптимизированным. Вот это и есть контекст, друзья. Все ли понятно? Отлично. Есть такие ручные способы задавания контекста через методы call, bind. Вот. Про них тоже посмотрите, как с помощью них можно использовать вот этот контекст в JavaScript. А так, если вас, например, на собеседованиях спросят, что такое this или что такое контекст, не говорите, что это window. Контекст – это возможность функции задавать, то есть возможность работать. То есть это функция, когда у него есть возможность работать над разными объектами. Да, вот, смотрите. Call.js ищем. Есть еще bind. В Learn JavaScript вот привязка к контексту. Вот эту тему можете посмотреть, поизучать. Видите, здесь вот метод bind. Вот. Да, еще и apply есть, да. Вот три метода. Это call, bind и apply. И вот эти популярные такие методы задавания или привязки контекста в JavaScript. Вот, теперь давайте двигаться дальше. И сегодня у нас новый проект.
Теперь жду от вас самостоятельного такого реализации менюшки. Вот у вас примерно будет вот такое вот меню горизонтальное. В адаптивной версии меню исчезает, появляется тогл, а по тоглу у вас показывается вся внутренняя часть, менюшка, да? Адаптивное меню. Так, и сейчас поделимся на группы и поработаем. Так, минут, давайте с версткой, наверное, вам минут 40 хватит, наверное. Если не успеете, останется как домашка, да? Вспоминаем методы с работы классами и вперед. Время вышло, друзья. И, по всей вероятности, у Абдрахмана уже есть решение. Здравствуйте, Агай. Здравствуйте. Так, сейчас пока сейчас демонстрацию сделаю. Звук, Абдрахман. Так, все, круто. Как оно все работает? Да? Она адаптивная, и при 882 пикселя весь nav-бар удаляется и появляется кнопка. Нажимаем, появляется модальное окно, или как там сказать, менюшка, да? Да. Я больше люблю вот такую менюшку, она будет position absolute, то есть будет вверху всего, да, и удобно будет. Заметьте, я тут добавил анимацию с крестиком и менюшкой. Как это все работает? HTML. Начнем с HTML. Что есть в HTML? Да. У нас тут nav в div блоке. Позднее я объясню, почему я его добавил в блок. Ссылка, которая обновляет сайт и портфолио. Ну, как бы для портфолио, да? И BTN, бургер. Так, давайте CSS. Так, он у меня длинный. Очень длинный. Тут и CSS, и медиа, то есть адаптивность вместе, поэтому она кажется такой длинной. Вот. Тут у нас весь стайл. Сделала я ее по-своему, так сказать. Давайте сюда пойдем. Вот. При 882 пикселей меню бургер становится Position Absolute Display блок, а блок, сам блок, который в этом navbar, он становится Display None. Display None, а header nav не становится Display None, а только дается ему стили. Почему я не делал для header nav только для него Display None? Потому что я не знал, считал, что удобно будет тут использовать Display Flex и Flex Direction Column,
Но с другой стороны, сделать display none, потом display flex, и она выдавала ошибку. Поэтому я поместил его в блок, потом header nav, добавил display flex и остальное. Так, анимация. У меня, давайте еще раз. У меня есть две функции. Первая для кнопки, чтобы класс toggle. Что будет происходить? Просто, да? Условия. Нахожу блок, класс лист, toggle, меню show. А также в стайле есть меню show, которым дается, ну, стайл, да? И jQuery селектор меню бургер. Находим кнопку и при клике будем использовать вот эту функцию. Вторая это анимация. Анимация бургеру. То есть то же самое. Находим бургер. При нажатии бургер становится активным. То есть и тут это scanner, клик, бургер. Меняется на бургер active и производится вот эта анимация с крестиком. Вот. Надеюсь, все понятно. Так, отлично. Вот меня интересует, почему медиа именно 882? Почему, например, не 700 или не 900, а именно 882? Абдрахман, звук. Почему? Так. Почему? Потому что, смотрите, то есть у меня же она становится близко, и то есть все вот это не помещается, и здесь уже добавляется, да? Вот. Отлично. При уже максимально. Мне кажется, вот это максимально. Вот. Отлично. И еще один вопрос. Почему обертка блок? Задали класс блок. То есть в HTML вот это Да. блок. Так, ну, почему блок? Потому что это блок, я не знаю, я много о классе не думал и сразу блок добавил. Я бы мог добавить бокс, конечно, но смысл как бы с класса. Смысл большой с класса. Вот блок. Да, Вот вы понимаю. мне передадите этот блок, там, скажем, после 30 строки там еще будет 300 строк кода. Я буду смотреть его, думать, блок, ага, это обертка, наверное, какого-нибудь большого блока. Я возьму и начну, наверное, на него ориентироваться. А потом, когда я что-то сделаю, что-то не пойдет не так, либо у меня, либо с тем кодом, который написал, например, Абдрахман. Поэтому классы надо подбирать очень аккуратно. Да. Ну, допустим, можно было бы здесь там header nav wrapper, да, что-нибудь такое, Да. которое оборачивает. Ну, чтобы более-менее было понятнее бы. Даже класс box здесь бы не подошел, потому что бокс, ну, что за бокс? Понятно. А так все отлично, классно, молодцы. Спасибо. Угу. И знаете, хочу отметить, в комнате, когда появилась, вот впервые, я думаю, за 10-15 уроков нормальные люди, ну, никак не нормальные, а просто активные люди попались. Я скажу просто, в других уроках я заходил, 3 человека было, никто, все молчали, я сам делал, входил и показывал. Это я хочу отметить. Спасибо за внимание. Молодец. Классно. Отличная работа. Так, едем дальше. Алтынбек. Самочелок. Бары минимальный укол давай, размер когда светит, короче. Ага. Ну, главное функционал.
бул десктоп варианты. Андан кийин кичирейгенде тогл пайда болот. Тоглду басканда анан кийин кайра басса жооп берет. Тура. Мына алып Так. Навы бар. Nav деген класс менен бул общий бардыгы. Анын ичинде logo деген класс бар, div. Анан navigation бар, бул URL, анан ар бир li айтымдар бар. Андан кийин div класс меню, бургердин менюсу бул меню бургер. Бул үчөтөн nav ичинде. Контейнер алгам бирок Так, жакшы болбой калып атат. Өкмөт. nav деген могул эң биринчи класс. Nav деген класс display flex менен берилген. Булар эки жак эки четте болушу керек. Логосу менен навы бар. Navigation өзүнчө display flex бул navigation өзүрө. Андан кийин бул navigation ичиндеги лист айтымдарды өзүнчө padding берип алдым. Аралыктары алып болушу үчүн. Андан кийин display name деп койдум. Бул меню болсо бургер менюнун дисплейи. Media screen бул ширина 900 пикселден башталат. Navigation меки бул navigation absolute, бул менюнун доко. Могу меню navigation менен берип, ичине ылдый түшүрүп алдым да. Булар display flex ошондой эле flex direction колдондум кабында болушу үчүн. Кийин булар калгандары уже колдонгондор. Бул жакта менюну display блок буга чейин дисплейнен болчу да. Качан экран 900 пикселден кичинекей болгондо уже бул дисплей блок болуп калат, то есть могул пайда болуп калат да. Андан кийин navigation visible деген класс коштум бул жака. Navigation visible деген класс муну видимый кылат да. Ал деген биринчи менюну таба алабыз. Меню деген константа менен андан кийин navigation деген. То есть биринчи бургер менюну таба алабыз, андан кийин менюнун өзүн таба алабыз. Менюга клик событие деп туруп, анан могу navigation деген класс toggle кылып, анан жанагы navigation visible деп коюп, то есть могу display блок болуп калат, могу navigation биде display name болчу, андан кийин бул жакта display блок болуп калат. Жакшы. Менде бир предложение. Жанагы тоглер турган жердеги иконканы бургерди div эмес, баттан кылып койсоңор кичине семантичныйраак болот. Себеби, чынын айтканда кнопка да бул менюну ачып жаба турган. Жөн эле div эмес, туурабы? Ошон үчүн бул жерге div эмес, кнопка баттан так туурараак келет. Анан класстарды именование боюнча дагы бул жерде nav, анан navigation деген эки класс, экөө бир маанини билдирет экен, бирок экөөнүкүлөр эки башка ролдо да. Бирөөсү как обертка общийде. Ошон үчүн эгерде navка мисалы үчүн navigation деп классты берип туруп, андан ылдый кысым списокко мисалы үчүн navigation меню деп койсоңор болот BEM боюнча. Мисалы үчүн баттанга болсо navigation toggler же navigation button деп койсоңор кичине понятныйраак болот. А так калганы жакшы, молодцы. Сонун.
Так, Эрадиль. Саламатсызбы агай. Саламатчылык. Эме сиз айткандай биздин код накты эле дилетантский болуп калды. Азыр биз көп деле эметкен жокпуз, жетишпедик да. Мгм. Мондай проблема жаралды. Эметип атат. Вот. Бул стайл минимально 600 молар болот, максимум после 600 булар болот. Мгм. И в качестве тогла биз эмени колдондук. X-ты, вот я не понял, как ее скрыть. Вот монтип 600-ка жеткенде мону кликать этсек, по идее, эметиш керек да, могул жерден меню чыгыш керек эле. Мгм. Вот что-то ошону сизден сурайын дегем. Эметип атат, ошибка на 10-й строке деп атат JS-ти. Вот. Таппай койдук. Сизден сурайын дегем ошону. Так, nav close эмне болду? Ошондо nav бар. Бул эме да, жанагы X. Так. X кайсыл разметканы дагы бир жолу ачсаңар, HTML-ды көрөлү. мына. Ал nav close ал эме жана эле константа, которому присвоили. H деп атырбайт этир эле, ошондо X кнопка менюну ачат. Так, ошондо JavaScript өтөлү эми. Так, btn болот атпайбы? btn nav close эмес, btn-ге add event listener кликти коесуңар ошондо. Могул жерденби? Себеби X кнопканы басканда меню ачылыш керек да. Так, көрөлү, консольду көрөлү. Башка ошибкалар жок белем. Так, дагы көрөлү бир жакта. Могул жерге эметейинби? btn Так. присвоить. Жок, эмнеге btn? btn өйдө жакта табылды. Query selector btn. X кнопка табылды. Navbar. Navbarды көрөлү, кайсыл элемент эле HTML-да? Бул эме полностью nav. Ну, в принципе, бул жерде Navbar'ды эмес, Navbar inner'ди алсаңар болчу да экен анда. Ошону жашырып туруп, анан кайра көрө бергенге. Анда кийин өзүм караштырып көрөлү. Рахмат, ошону сурайын дегем. Бул жерде логика ошол. Кнопка жок, по умолчанию жок болуш керек. Версткада бар, бирок CSS менен аны скрывать этесиңер. Меню тизилип турат, обычный UL-де турган. Обычный десктопный вариантта. Анан экранды кыскартып келгенде, кайсы бир жерге келгенде батпай калат да меню. Батпай калган жерге медиа запрос менен ошол UL-дин ичиндеги навигациянын ссылкаларды скрывать этесиңер. Бирок ошол эле медиа запросто эгерде меню скрывание болгондон кийин, значит анда кнопка көрсөтүлүш керек да. Кнопкага уже display block көрсөтүлө турган свойство жазылат. Анан JavaScript'te эмне болуш керек? Биринчиден ошол жашырылган менюну табыш керек. Кнопканы табыш керек. Анан кнопкага событияны илебиз, кликти, мисалы үчүн. Клик болгондо эмне кылат ал? Навигацияны табылган навигациянын класс листин эле кошот да, бир классты кошот. Кошкон эмес, тогл кылыш керек да, переключение. Переключение кылганда ошол переключение болгон класс менюну көрсөтөт. Кайра басса, класс жоголгондо кайра меню жабылат. Ошол логика. Анан калганы ал меню кайсы жерде пайда болот? Общий поток менен кетеби же position absolute менен өйдө чыгабы? Ал общий жана стилге жараша да. Рахмат агай. Так.
Мындан ары жылабыз. Асель. Меники такыры башкача болду. Не знаю, мен то ли логиканы түшүнгөн жокмунбу. Кандай азыр? Так. Ой. Мынакей. Меники деген HTML'ден мен биринчи полный nav деп блокко алып алдым. Div nav кылып класс бердим. Андан кийин класс logo деп бердим. Класс логонун ичине div класс logo m деп, анын ичине h3 m деп бердим. Ошо букваны коюш үчүн. Анын жанына этот div класс logo text деп, mixture деп h1 менен текстти бердим. Андан кийин div класс nav menu деп бердим. Ал nav menu ичине ссылкалар менен эле киргизим, ушуну сурайын дегем, ушинтип кылса болобу деп эле, обязательно ли менен кылыш керекпи депчи. Ошо мен мындай эле лиге киргизбей эле, ссылка менен эле nav menu link деп класстарды берип, сөздөрдү жазып койдум. Так, ушул жерден сразу HTML-га рекомендацияларды айтып кетпейинби? Ооба. Өйдө бир аз жылдырып койсоңор кодду. Div класс nav деп, бул жерде nav эле тегти колдонгон жакшы да, div эмес, nav. Nav тегти бияка. Nav с классом nav деп койсо болот мисалы. Так. Ичинде класс лого 2ге бөлүнгөн экен. Так, лого m деген эмне кылат ал? Лого M деген бул эме кылат, бордер тоголоктурбайбы? Мен просто, может быть, бул бияка логотип сүрөт келиш керек эле. В данный момент мен ошого деген мындай радиус 100% бериш үчүн лого M деп divге эметкем да, background color черный кылып, жумумдай кылыш үчүн. H-тегке өзүнө берип көрсөңөр болбой калдыбы? Border radius. Чото аны берип көргөн жокмун, андай кылган жокмун. Берип көрсөңөр болот. Ошондо div класс logo m жок эле h3 менен эле анетсеңер болот да. Лишний бир тегти алып салсаңар болот ошондо. Хорошо. Калганы ладно. Бул эки жерде h3 биринчи жазылып, андан кийин h1 биринчи жазылып калганы абдан начар. Себеби h заголовоктордун уровени эгерде h1ден башталса, анда сөзсүз h1ден башталыш керек. Кичинекей заголовоктор чоң заголовоктон өйдө чыкпашы керек да. Так, өйдө жактан наоборот ылдый көздөй кеткен жакшы. Так, андан кийин div класс nav меню боюнча ушул жерде списокты колдонгон жакшыраак. Мурик силердикиндей деле колдонсо болот, бирок эмерек да, көп колдонулбайт. Негизи стандарттуу түрдө навигация бул UL да, UL-LA. Стиль жазганга бир аз көбүрөөк код кетет, бирок семантикасына жанагы доступность сайт боюнча жакшыраак болот да, себеби башкаларга мисалы үчүн экранный читалка окуп берет. Бул жерде навигациянын списогу бар экен деп туруп, анан биринчиси деп туруп home деген ссылка дейт. Экинчиси же болбосо кийинкиси about экен деп. Эгерде мындай жалаң аларды таштап койсо эле, div дагы эме эмес да, мисалы үчүн семантикалык тег эмес да, жөн эле пустой обертка тег. Аны жанагы экранный читалкалар пропускать этет да, home, about, service деп эле окуп кете берет. Катар менен. Ссылка список кылганда браузер айтат сразу, компьютерчи. Бул жерде список, ссылкалардын списогу турат. Биринчисинде home, кийинкисинде about деп баягы угуп отурган киши түшүнөт да, списокты кетип баратканын. Ошол? Все, теперь поняла, рахмат. Эмесинен болсо, CSS-тен мен особо, ой, так. Сейчас. Индекс. CSS-тен ошо навка деген display flex бердим, align center бердим, чтобы центрировать этиш үчүн.
Логого тоже ошо width 500 пиксель бердим, ширinaсын display flex, align item center, border, чтобы өзүм көрүп турганга деп для себя border берип алдым. Лого эмга болсо ошол жанакы, чтобы радиусун тоголок кылыш үчүн 80-80ден берип алдым. И font size 40, жирность 900, display flex, align item center и justify content center, color belly, background color. И border radius 100, чтобы эме тегерек болуш үчүн. Лого текстке болсо 25% чтобы тиги эмеден оңго жылыш үчүн 25% пикселев margin, font size 38 и жирность 900. Nav менюга 900 flex бердим. Ой, display flex бердим. Ой, даже display flex кереги жок болчу, бияктан просто я автоматически жаздым да, потому что алар болгон үчүн алар же линейный, не блок же. Муну өчүп койсо деле эч кандай зыяны болбойт. Просто автоматически болуп калат. болуп калам. Себеби А деген элементтер inline да по умолчанию. Inline да. А display flex болгондо алар деген жанагы горизонтальный отступтарды жакшы кабыл ала баштайт да. Flex'тин ичиндеги flex айтам болгондо ошол ссылкалар как бы display inline блок деген сыяктуу свойствоны кабыл алып, горизонтальный отступтарды жакшы кабыл алат габариттерди. Түшүнүктүү эми. Ошол анан ошо линктерге болсо margin left 15 берип алдым, чтобы жылдыр үчүн font size 25, color black и text decoration none, чтобы алдындагы сызыктарды алып салыш үчүн. Анан эмеден болсо мен деген тиги 900ко жылдырбай мен биринчи эмеден баштадым да, муну деген ховер кылсамбы деп, анан сиз көрсөткөндү колдонуп көрөйүн деп, мынтип кызыл кылып ар бирөөсүн боеп көрөйүн деп, ошентип өзүмчө ойлонуп ошондой кылдым. Аны болсо ошол биринчи меню линктерди алып алдым, query selector all менен класс аркылуу. Анан бул консолдок просто ошо көрүш үчүн канча чыкты проверкасыда. Анан function функция link hover деп атап алдым. Мунун ичинен через for i менен меню линктин ар бирөөсүн алдым. For i мен пока длинасына чейин болмоюнча бири-бирден алып турабыз. Меню линктин индекс аркылуу алдым, айды коюп, ага прослушка койдум, add event list'ине клик кылып, и буга ар бирөөсүн кликать эткенде fan menu link чакырылат. Fan menu linktен ошо так, бул пока что эме өзүм эметип аткан бул fan menu linktен, например, console log жок, бул өзүм үчүн чыгарыш үчүн. И здесь style color red деп бердим. Ошол. Анан чтобы бул иштеш үчүн, бул линк иштеш үчүн, оказывается, отдельно муну чакырып алдым, бул функцияны автоматически запускать еттим. Ошол. Анан биякта менден кызыктырган суроо, так, бирдемени өчүрүп алдым мен. Мени кызыктырган суроо эме болуп атат да. Мында эме барго, мисалы эсептесе болобу канча жолу мынтип клик кылганымды. Например, мен просто бул счетчикти койгонум, мен ар бир кликти эсептесе болот экенби деп текшерип көрдүм да. Например, мына азыр обновлять этсем, мынакей ар бир клик кылганда бул счетчигим иштебей атат да. Ошо счетчик иштеген ушуну кантип кылса болот, ар бир кликти эсептесе болобу деп. Же бул счетчик переменныйды мунун сыртына чыгаш керекпи же? Так. Таргетте канча жолу клик болгон сайын ошо эркинен счетчикти увеличивать этесиңер? Таргет менен иштеш керек экен да, значит, Ооба, кайсыл объекттин өзүндө именно кайсыл объектиде клик болгонун ошондо кылыш керек. Счетчикке уlaşып туруш керек.
Значит, бул функциянын ичине переменный бербей, переменный Мгм. ошо таргеттин функциясын этот счетчиктин сыртка бериш керек экен, э? Мгм. Функциядан сыртына. Бул жерденчи могу цикл Ford'ун ордуна мен for each'ти колдонуп элем да. For each'ти, Мгм. for each'ти, так. Бияка. Так, L деп кое берейин. Элемент и так, копи. Сайт деп туруп. Меню array эмес, меню линкти бересиңер ошол экиге. Ой, мону берем. Меню линкти берем. 9-чу строкага. Сайт деп туруп, бияка L деп берем. Мгм. Муну комментировать этип коеюн. Так. Мынакей. Мгм. Ошол только ушуга эле жетиштим, ошол болду, башка эчтекесин жетишкен жокмун. Мурунку көргөзгөн примердегидей жанагы эмени көрүңүз, обязательно тогглду Ооба. иштетип көргүлө. Рахмат агай. Макул. Анан бир суроо берип алсам болобу агай сизге? Сиз өткөндө биз деген немени разбор кылбадык белек? Эмне эле аты? Өткөн сабакта листать эткен слайдерди. Сиз бүгүн ошону разбор кылып өзүңүздүкүн башкачасын көрсөтүп бересизби же аны разбор кылбайсыз болду? Жок, аны кийинчерээк дагы көрөбүз. Хорошо. Готовый библиотекалардан көрөбүз колдонгонду. Хорошо, рахмат. Так, теперь у меня вопрос, друзья. Когда вы делаете, например, событие, вот у вас есть кнопка бургер, да? Он показывается на определенном, например, разрешении. И вы сейчас сделали обработку этой кнопки на событии клик. Как вы думаете, можно ли на нем сделать событие маус-энтера или ховера? Не по клику, чтобы меню показывалось, а по ховеру на бургер меню открылось. А когда убрали, нет. Когда убрали, менюшка исчезла. Да. Вот, теперь смотрите. Бургер показывается на каком устройстве обычно? На телефоне. На телефоне вы пальчиком можете провести и как бы ховер сделать? Есть ли ховер? Нет. Видите? Вот. На телефоне можем только нажать. Вот. Ховер, конечно, можно сделать, но тогда у вас будет больше проверки. Вы должны будете написать, например, лишний код, другой код, который будет проверять браузер. А запущен ли браузер, например, на телефоне, где нет ховера, да? Или запущен ли браузер на компьютере, ну, когда экран же можно же сузить, и мы можем увидеть ховер, как бы бургер, да, но у нас есть мышка, мы можем делать ховер. Вот. В таком случае тогда можно делать ховер, но с лишней проверкой на устройство. А так лучшая обработка это будет клик. Что касается тех же, например, вложенных менюшек, да, вот, допустим, есть менюшка. Вот у вас вот такая есть меню, но, допустим, наводите, например, на services, и здесь вываливается другое подменю,
которые находятся под сервисами. И здесь, как вы думаете, здесь hover нужен или клик? Hover, клик, hover и задержка. Да, здесь работает реализация оба варианта. Но также, если вы делаете клик, значит менюшка будет работать и на мобильных. Но если вы делаете показ на ховере под меню, то обязательно надо делать проверку на устройство, можно ли на нем делать ховер или нет. Вот, вот такие реализации. Так. И у меня все. Есть ли у кого вопросы? Так, если вопросов нет, то у вас тогда домашнее задание. Метод map популярный, его попробуйте изучить самостоятельно. Самостоятельно изучите, потому что этот map понадобится вам на следующем проекте. Я вам подробнее расскажу про метод map уже на реализации проекта. На этом. А так, я бы хотел, чтобы вы самостоятельно сперва его посмотрели. Так, окей. Отлично, тогда завершаем сегодня тогда сегодняшний урок. Встречаемся уже в среду. Всем пока.